Acabo de comprar este avión privado y ya se estrelló. Los equipos de rescate tardan unas 31 horas en encontrar a los supervivientes en un accidente aéreo. Y ahora los chicos y yo estamos varados en medio de la nada hasta que llegue la ayuda. Muy bien, vamos a evaluar los daños por aquí. Veo algunas botellas de agua. Estoy seguro que vamos a tener sed, así será. Ah, mira, entonces le pagan a 2 pilotos y solo necesitan uno. Por eso es tan caro volar. Chris, ¿Qué? encontré bocadillos. Como en un avión normal, todo es terrible. Debemos